Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kɛ run waŋ. Kä America kɛn Canada kɛ wäär, kä Australia kɛn i̱ ciaŋ a ciaŋ. Nɛr nɛ kä diaal kä Pangak kɛnɛ Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhar jɛ Kenya, dhar Nuɛr mal gua̱n diaal lä kɔn thi̱n. Ala cä ben kä la video jɛn bɛ la bäŋä wän bä kɛ cieŋ in jadid man nya bär jiök ciɛ jadid. Ini cäŋ la ba kä la video kɛ gör bä gaat kä bä ben com kä bä dörä bä ben com. Duŋni ɣöö tiɛm mi ciɛ pen yɛn a ciaŋ. Bi gör bä la nɛɛk kä diaal in te kä Gambɛla bä lat gaat kiɛ. Tëë din mi la kɛt kɛ mi la wa. I̱ kuɛrɛ ŋkɛ ca dee ba i̱ cɛ dee wi̱i̱ diaal dharan ni Nathɛr i̱ wec mi ruac kɛ jaath. Nathɛr i̱ capital i̱ wec diaal i̱ wec pur buɔk i̱ kɛ bɛ wi̱i̱ diaal ci dhɔr a guay a cany. Jal kɔ kɛɛl kɛ guaŋ gan nya thul kɛ yual kɔn ci nyɛ liɛt. Ci rol ku gua̱a̱ ca yɛ ka̱m wunda kɔl lan ni wec cuanɛ pɛl. Gaat gan ki̱i̱ lan ni wec cuanɛ pɛl. Gaat ji̱ keny duaar lan ni wec cuanɛ pɛl. Gaat gan ki̱i̱ lan ni wec cuanɛ pɛl lan ni loŋ cuk kä Nathɛr kä Maiwut. Rol ji̱ keny duaar ciɛnda mi gɔaa dharam lɛkɛ nɛy diaal ciɛnda mi gɔaa. I̱ mun ji̱ keny duaar rɛy tuɔɔl lɛt jɔ̱ɔ̱r mun ki̱i̱r wee mɛ Gambɛla. I̱ ki̱i̱r i̱ ki̱i̱r i̱ gaat ki̱i̱r kɛn diaal. I̱ ki̱i̱r i̱ ki̱i̱r ni kɛɛliw. Ca wän ɛmɔ mun ki̱i̱r. Tɛmɛ ni jɛ rɛy wi̱c i̱ cual i̱ Makal ben kä Nathɛr i̱ ki̱i̱r kɛɛliw. Ɛn ruacɛ walɛ mɛ ruacɛ walɛ ɛn puɔ̱ny ɛn mama mual diaal ruacɛ kɛ gaat ki̱i̱r. In tɛmɛ dee kä mi la kal. A bänä kä Nathɛr. Kä mi yɛn i̱ gui yɛn ɛ kɔn Nuɛr kä ŋuan tëë mi la lat kɛ mëëdan cieŋ mi di̱i̱t mi cual i̱ ala Nyakuɔ. Cɛ wä kɔ tha̱a̱ŋ mi kɛr nyaŋ ca kɔ luk ca kɔ guut ci nɛy cak dee juat ci duɔl diaal ŋuɔk ber kun nɛy luäk kɛ bi nɛy naŋ a Nathɛr. Gua̱a̱th dee dap kɛ gua̱a̱r thi̱n Nyapal Cuɔl. Ala mëëdan wut ɛmɛ mi cual i̱ Ŋundɛŋä mi ku kɔn ala cɔl in ci kɔn riet kɛ ci kɔn kɛ liŋ ala gök kä Nuɛri. Kiɛ gök kä kɔn i̱ diaal i̱ cual i̱ ji̱ kuc. Mëëdan ëë ci na wä. Dhol tɔt cä nɛn la wee cɛ lat ɛn kuec i̱ thori Ŋundɛŋ. Ɛ jɛn ɛmɛ ci na wä gök kä gök wut ɛmɛ kä gök nɛn kɔn i̱ cual i̱ Tɛɛt. Ala Nyikaŋdiɛn. Ci Nyikaŋ ɣöö jiök ɛnɛ ci buny wä kä jɛ ci Nyikaŋ ɣöö jiök ɣöö nɛmɛ cä dee luäŋ. Nɛmɛ biɛ luäŋ ni Kuoth Nuɛɛrä mi cual ni Ŋundɛŋ Bo̱o̱ŋ. Bia wä kä jɛ. Mëë ci buny mëë cikɛ ben kä Ŋundɛŋ. Jäl kɛn kɛ thädiɛn a kär nyaŋ ɛmɔni. Ɛnɔnɔ ci Ŋundɛŋ kä lat mëë ci kɛn ɛ wä lat kuec yi thori Ŋundɛŋ kɔn lat ni gua̱a̱th tɔt cä liŋ ɛnɛ. Biɛ lat ni ŋäc yi thori Ŋundɛŋ kuɛ. Kɛ kɛn gaat kɛ tɔ kɔŋ na tɔ kä Jubɛ mi ɛ Kuoth ɛ cu cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Cɛ dee lɔ kɔaŋ ni dɔ̱rɛ cɛn yi thorɛ dee ŋa̱c. La ni ɛ gua̱a̱th tɔt cɛ jɛ kɛ bä lat ɛnɔ. Ɛ la wä mëë ci Ŋundɛŋ mëë cɛ ben. Ɛ wa cɛ Nuɛri jiök ɛn ɣöö yɛn ɛn tekɛ kärɛ mɔ mɛ ca ka̱m kɔn ɛ wiaa ŋuɔk ɛ juelɛ. Mi ci na wä la ca juel ɛ ca ŋuɔk mi tɔn cɛ wä wä nɔnɔ wiaa nyɔak ɛ jɛ ni kɛ rip. Ɛ mi ca juel tha̱a̱ŋ kär nyaŋ ca rɛp. Kɔn mi cäŋ kɔn ro̱l bunyni kɛ kɔn gaat Ethiopia. Kɛ kɔn gaat Ethiopia. Dee kɔn Kuoth la Kuoth cak. Ɛ nööŋ kɔn jɛ mëë da̱a̱t wun mi cuari lɛt jɔ̱ɔ̱r di yɛn dee kɔn la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö mëë cɛ kɔn nööŋ mëëdan cɛ ram ŋäc jɛn ɣöö dee kɔn ɛ ben ka̱r ban tekɛ kar i̱ ciɛ kar ti ci kɔn kɛ jek ɛ walɛ. Ci kɔn ŋäc jɛn ɣöö bal ɛ ben te ni kɛ kumɛ mi bi kɔn ruëë cin ala gaat Ethiopia kɔn do̱r mi cual i̱ Nuɛr. Kä wal ni kä kar kɔn ni kä man gi̱cɛ mɛn ŋu kɛ kɔn gaat Ethiopia. Mundan. Jäl liɛ bä ni kä Addis Ababa thilɛ ticket mi go̱o̱r, thilɛ ID mi go̱o̱r. Ko mundu. Ala ja̱ŋ ci wi̱diɛn ci kɛn ɛ use riet mi la lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn ma mual diaal. Mi ci lɔcda tɛth. Dɔ̱ŋ mi lɔcdi kulɛ tɛth jɛ ram mɔ nɛn ci wi̱cdä moc kɛ bi̱i̱ ga̱nkä. Ci jiök ɛn ɣöö kɔn ci ma mual diaal ni rɛy köör nyin kɔ diaal ɛ kɛn ɛ nuɛɛn. Kɔn ɛ dee jiön kä kɔn ɛ nya bo̱r jiök dee dee jɛ bo̱r ɛ buɔy pa. Nakä jɛ lɔ̱ŋ gaat kä diaal ni kä Libya kɛ ɣöö bi̱i̱ mëë bi̱i̱ jalä mi ko̱r ben ba kɔn la̱th. Mi ci tɛ̈th lɔaacdɛ ben bak lɛ ja̱l kɛ nyin tɛth kä lɔaac rɛy path ɛmɛ thilɛ mi tɛth lɔcdɛ cin tɛn lia̱a̱t cin thilɛ mi guic lɔcdɛ jɛ. Ɛn piɛk ɛ gua̱a̱m mi cä jɛ kä bä ruac cin ruac ɛ duel mi ci gua̱a̱m ruac ɛ wi̱ni bä ruac cin kɛ ɣöö thil liak kä göörä kɛ ɣöö te do̱r rɛy rikä tëë rɛy li̱eth. Ca ben guic ni kuakä guɛc kɛn ni jiäätdä kɛ ɣöö te do̱r rɛy li̱eth. Ala wä gua̱a̱m mɔni. Kɔn i̱ diaal a ji̱ Ethiopia. Ciɛ gaat ti wa ca kɔk ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth nɛmɛ bä lat kɛ thuɔ̱k kɛ Kuoth Nhial cɛ wä lat thuɔ̱k bɛ thuɔ̱k i̱ jakä lɔr ala Baibol ɛmɛ. Ɛ jɛn la wä kɔn luaak Kuɔth yɛn ji̱ Gambɛl. Tëëkɛ Baibol mi gɔaa mi bä ka̱m yɛ yɔk kä cirɛ mi tëëkä kä ŋa̱t tëëkä Peter. Cirɛ mi ɛ Peter nhiam cukɛ diɔ̱k kiɛ la riet in bäŋuandiɛn. Cirɛ mi jiɛn tëë thi̱n ɔni ala mama mual diaal yɔc cɛ cɔɔr cɛ ca guic ɛ gɔaa mi thil yɛ nɛni. Ciɛ gua̱a̱r di̱t ɛ cɛ ben. Bä pek kɛ tha̱a̱ŋ dee yɔɔp ram ɛ jɔk kuɛ la jɛn ciɛn ɛ mi ɛ Peter nhiam ciök kä diɔ̱k. Go̱rɛ yɔɔp Baibol ni mäni bi Kuoth ɛ ka̱m mi bi ɛ kuëë rɔɔdu kän a kuëën rɔɔdu puɔ̱ny ɛn mama mual diaal. Mi ɛ mi gɔaa kä ŋä kiɛ ciɛ mi gɔaa kä ŋä ɛ Peter nhiam ciök kä diɔ̱k. Biɛ Kuoth ɛ ben jek kä riet 8. Jɛn gɔaa biɛ ben jek cɛ nɔnɛ. Ɛ jɛn i̱ cuc cuc kɛ kui̱ lät kä mi gɔaa. Ala tha̱a̱ny ɛ nhial gua̱a̱mɛni. Ɛ jɛn i̱ cuc cuc kɛ kui̱ lät kä mi gɔaa. Ɛn ɣöö ji̱n bi mi gɔaa la̱t ɛ walɛ ji̱n cuc cuc kɛ jɛ. Ɛn tiɛ kɛ riet mi ci lɔcdä kulɛ ben jiɛth gua̱a̱mɛ jɛn i̱ kɛn diaal i̱ ci ɛ wä dui̱rä kɛl. Kɔn diaal kɔn i̱ cual nuɔ̱ɔ̱dɛ kɔn ci wä dui̱rä kɛl kɔn diaal ɛmɛ ji̱ luaak Kuɔth. Ti ci kuäär malä kɛ bi leth kɛ dit. Wec in dan in cual in nuɔ̱ɔ̱r juun dan in cual in ŋa̱t in gua̱a̱mɔni ɛ dhɔran kɛɛliw. Ɛn cual in nyin in nyaŋ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r juun kɛ ɣöö duŋ gan nuɔ̱ɔ̱ri. Cär ka nyuak dhun in kɔn an ɛ rɛy wec in ca kä la̱th thi̱n. Mi tëë riɛŋ mi bi gaat nueeri jiäk ɛ walɛ dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛɛkun. Cɛ rɛ ɣöö mi ci Ethiopia da̱k cia wä South Sudan dee yɛ wä guic ɛ gua̱a̱ ci nɛy dee wä guic ni ɣöö kɔn ji̱ South Sudan i̱ ba ji̱ rol buny i̱ ba kɛ ben käp i̱ ba kɛ luɔ̱c nɛɛkiɛn ɛ näk kɛ ci nɛy dee la̱t. Ci rɛ kɛ ɣöö yɛn ji̱ rol bunyni cia dee la̱t in ɣöö nɛy ti kɔn i̱ ci ben rɛydun i̱ bia kɛ ben lieny i̱ bia kɛ ben ka̱m wut i̱ kɛ ɣöö ci kuak cuɔr a lɛy ben i̱ ci yɛ ben moc kɛ a million dollar. Jɛn gaat i̱ ku la gaat nuäärä nɛmɛ latdä jɛ kɛ kui̱ gaat nuäärä. Kä nɛmɛ latdä jɛ kɛ kui̱ gaat Gaaguaŋ. Nɛmɛ latdä jɛ kɛ kui̱ gaat Gaajiök ɛ ciɛk kɛ kɛn community da̱ŋ rɛw ruacɛ kɛ. Tin ca moc kɛ yio̱w ɛ tɔ̱ latdä mɔ kuɛ a latdä yɛn kä yɛn tekɛ nɛɛkun tɔ̱nä wiaa ka̱pɛ kɛ yɛn. Miɛ ciaŋ wa a käp tuɔk ram kɛl duŋni ɣöö cä cän a bi lat kɛ ɣöö lat tëkɛ kä mi cä liŋ kɛ ji̱thä. Cän baŋ latdä rɛy tɛkädä. Cu baŋ lat rɛy tɛkädu mi ca thuɔk bi raan cɛ kä no̱o̱k cä te rɛy tɛkädä ma mual diaal. Koc cä lat rɛy riet ni Kuɔth ɛn ɣöö yɛn ba yɛ luk ni kɛ riet diaal lat yɛn kɛ baŋ ni kɛ lɛpdun. Ti ram mi ci jiök ca raan kä pal kä Gambɛlɛ. Ca naŋ kä Karcalɛ. Ba kä kula luath kɛ meth ba kä kula naŋ kä wec mɔ mɛ cual i̱ Pagak gɔ ba kä kuut ba kä naŋ kä Jubɛ kä dhɔl. Ma ci yɛn mɛ dee wä kä yɛn dhɔl diaal mi kuot te kä Gambɛlɛ kiɛ ti kä wec mɛ mɛ cual i̱ ŋa̱n mɛni wec rɔɔdu thi̱n. Gat kɔn diaal kur wi̱i̱c cakɔ moc kɛ yio̱w. Cakɔ moc kɛ yio̱w. Ɛn tëë kɛ riet mi ci wi̱cdɛ kulɛ gɛɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ca lat ɛ wä mɛn yɛ kɛn pastor luaak Kuɔth bän tin kun a lɛ ŋi̱i̱c rɛydiɛn ba kɛ moc kɛ yio̱w. Nɛmɛ da̱a̱ thuɔ̱k mi yɛn ku yɛn. Pastor luaak Kuɔth ba kɛ jur ma pastor. Ala wun mi cuali Judas Iscariot kɔn a liŋ kä riet Kuɔth. Kä ɣöö ruac Kuɔth kɛnɛ community jɛn puɔ̱nydɛ kɛn. Mëë ca guic ɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba jiäk käp Yecu Kritho, ba Yecu Kritho ba ben käp, cua jiäk ɛ wut ɛ cuali Judas Iscariot ɔnɔ. Jɛn mëë cɛ ben luaak Kuɔth kɛn yio̱w tëë kɔn ɛ na̱k ɛ kuäär raan ni Yecu Kritho kɛ yio̱w ti ka̱n kɛ rɛy luaak Kuɔth. Bi rɔɔdu a tiɛt ji̱n gua̱n ciöcä ni ma raan Kuɔth. Ti rɔɔdu ni gua̱a̱ rɛy ciöcädu. Ni ɛn ma mual yɛ la latdä mi ŋän pastor, ɛn pastor. Ɛ tëë kɛ ciöc mi ka̱pä. Kɛn gat kɔn ti kui̱ ja̱a̱ni kɛ dee par rɛy luaak Kuɔth. Ɛn pal thi̱n. Ko kɛn yio̱w ti kɔn ɛ no̱o̱ŋ kɛn kɛ yio̱w ti ca yɛ liɔm kɛ riɛm. Ca ben thop rɛy muny. Yio̱w ti na̱k kɛ na̱k. Ti ka̱m kɛ ji̱ yio̱w. I̱ ko̱ wä näk dämuɔɔr. Ko wä näk guur wä näk muɔɔr jɛn bi yio̱w tɔ kulɛ jek tɔni. Ci yur kam ji̱ free. Ci yɛn i̱ diaal ya kam yio̱w te gua̱n dhaŋ rɛw te cä kuɛn la gaat ma jiök kɛnɛ gaat Gaaguaŋ. Yɛn gaat ci ki cual duany kɛ ga. Ɛn ɣöö bia la̱t ɛmɔ bia wä la̱t. Kä ci cärkun cukun thi̱n ɛ pi̱c ɛn ɣöö nɔmɔ bia yi̱k la̱t. Cɛ lɔcdun thuŋ tɛth ɛn ɣöö la̱t ɛmɔ bia wä la̱t ɛ yɛn. Di jiök yɛn nɛy diaal i̱ kuäär mal kɛ yi̱r kɛ pal. Ram mi ci yio̱w te cop te dee cɛ kɛ käp kɛ te nɛmɛ. Ɛ cɛ kɛ rul nɛnɛ. Ɛ kɛ guic ɛ kɛn Kuɔth cak. Kä cɛ ram mi ba käp mi bi tëëcdä bath. Bɛ lar yɛn Nyabo̱r jiök kɛɛliw. Yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ naan ɛ rɔ̱dun kɛ kɛ. Dhɔran kɛɛliw ca moc kɛ yio̱w. Kä go̱rkɛ ni yɛn dhɔl tin ŋa̱c kɛn pa̱nykun pa̱ny. I̱ ɣöö gaŋ yɛn dhɔran. Ci dhɔr mi cual i̱ Nuäär ca jek la dhɔr mi thil luɔt kɛ duŋ yio̱o̱ni kɛ ɣöö ba kɔŋ ni kɛ yio̱w. Buar mi la puɔc ɛlɔ̱ŋ ɣän mi cä wä liɛŋä jɛ riɛn mi cär kɛ riɛn ɛmɔ la lɔcda jakä jiɛth. Ɣöö wut mi cär kɛ ji̱ dee ji̱ yuuth i̱ kɛ ɣöö bi do̱r wä näk kä kɛ ɣöö cɛ ji̱ moc kɛ yio̱w. Ni ji̱n kuäär la guic ji̱ dee kä jɛn wut ɛmɔ guic ji̱ dee. Mi yuuth ji̱ kɛ yio̱w ja̱ŋ kɛn yio̱w tini tini ruac bäni ɛ piny group ɛn ɛmɛ tɛt ɛ guic ɛ tɔ̱r ɛ tɛt ɛ bä dee kuäthä. Ti la dee cieŋ ɛmɔ la ni mi kui̱cɛ. Na nyuɔn kɛ na kuec ci na dee nyieeny kɛ kumɛ. Tini la dee tɛ guamɛnɛ. Ti guic raan video dä ɛ ci yɛn gaat kä ti ku ŋa̱ support. Ti Nuääri la dee tämɛnɛ mɛ ruac cuɔ̱ɔ̱ŋdanɛ ti la dee ɛn ɣöö cieŋ mɔ la ni mi kui̱cɛ. La na ca dee nyuɔn ci na dee nyieeny kɛ kumɛ. Raan Kuɔth Nhial. Riɛk ɛmɔ wi̱i̱ mɛ kar gan kɔ. Kɛ yio̱w tɔ̱ kɛ yio̱w riɛm. Tin ci käbɛnɛ. Kɛ yio̱w riɛm thil mi gua̱a̱m bi lɛ rɔɔdu kɛ kɛ cäŋ kɛn. Thilɛ duel mi bi tɛth. Ci gaat puɔ̱ duel gɔ̱rä gua̱a̱m mi gua̱a̱. Kɛ ɣöö kɛ yio̱w riɛm. Pa̱nykiɛn bia ŋuɔ̱nh duel wal kɛ mɛni ɣöö cikɛ thuɔ̱k. Jɛn duel wal kä family du kɛɛliw. Thil mi gɔaa mi dee lät kɛ. Wec guur mi ci ji̱ kam duɔ̱ɔ̱r. Kɛn ɛn mama mual diaal mi ca ŋä ka̱m mi tɔɔt wec gua̱a̱r na. Wec Nuäär baay. Nɛy ti naath ti la rɔɔda liak ɛn mama mual diaal mëë ta̱a̱ kä Africa. Ɛ ka̱n ɛ ben ɛ ro̱o̱l ɛmɛni mëë ta̱a̱ kä Ethiopia gua̱a̱r mi cuɔ̱c ji̱ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ka̱n mi guic kɛ cäŋ kɛɛl i̱ dee Nuäär kuak i̱ ko̱ bä mi cam mi jäk rɛy tɛkädä. Kä mi ɣöö te raan kɛ kɛk kä mi ci raan ɛ la ta̱a̱ kɛ kɛk. Kɛ cä nhɔk ɣöö bä do̱r lät kä. Mi ɣöö te raan kɛ kɛk kɛ mi ci raan la dee raan kɔk kɛ jɛ dee ŋä kɔk. Ɛ bä ruac Nuääri ɛ bä päl kä ɣöö la gaat Nuääri la ka go̱o̱rä yio̱w. Ti la wa ciec kä mɛ Nuääri la wa dhɔrä kärä dhɔrä yio̱w ti la go̱o̱rä yio̱w ti kuɔr bunyni. Kä la ka jiäkä ɛ bä wänä kä yio̱w ti ki̱n jiɛn diɔ̱k. Cin ŋɔ̱a̱ŋ kä cɛn ɛ cieŋ mi cieŋ mi ɣär kä Adith. Kä känɛ mä tuɔɔk rɛy cɛrɛ däkɛ cäŋ kɛl. I̱ dee raan ɛ kɔk. I̱ köö bä rɔ kuɔl bä luɔc döörä. Nak i̱ jiɛn wä mëë ci Kuoth ɛ kän cin rɛy ni mëë ta̱a̱ kä Africa rɛy cuc i̱ dee min di̱i̱t. Dee kuam mi cä rɔɔd i̱ jiɛŋ mi la̱t ɛmɔni. Ɛ dee lar ɛn ɣöö yɛn i̱ cuarɛ nyieeny kɛ kumɛ, kumɛ mi nyieeny kɛ kɔn ja̱a̱ni. Ɛn kumɛ mi näk gat, näk ɛ ciɛk, näk ɛ duaaŋ, näk ɛ ɣɔ̱k, näk kɛ mɛ jiök ni cuali jiök Nuääri. Kumɛ mi lat ɛn ɣöö ɛn mɛ cä cop gua̱a̱mɛ rɛy wec ɛmɛ mɛ cuali i̱ ŋa̱t ɛmɛni, Wulaŋ. Yɛn ji̱ keny bia ruac ni ɛ thok ja̱a̱ni ciɛ mari ɣöö Nuääri mi tëë mi lo̱k lɔcdun cäŋ ɛ cia dee ka gua̱a̱mɛni. Cäŋ mi la jal latdä kä wut mi cuali ci bi rɔ la lat ɛn ɣöö i̱ kɔn i̱ kɛ kɔn ji̱ kumɛ tëë kɛ kumɛ. Ciö ji̱n mi jiäk kä kuäni mi cam mi riɛm gaat Nuääri mi cam mi cam mi bitdä. Cu cam kuɔp bi rɔ liak kä ti yɛn kɛ kumɛ thilɛ kumɛ. Dee la̱r yiëë pi̱c yɛn gaat duany gɛɛkä mi cɛ ku cop kä yiëë pi̱c ɛ bia nɛɛkun ku wä go̱r. Puɔ̱ny gua̱ndan i̱ ki̱i̱r. Bɛ nyinkun guec lɛɛr. Te wä yɛn ɛ go̱r gaan muɔrikun tɔ̱ni. Tin ca ka̱m yɛ ɛ kuaŋ cuɔr a lɛy a million. Bia guic kɛ Kuoth cäkädan kɛ. Bia guic kɛ Kuoth mandan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial mi di̱t ɛ kɛ̈k mi jiääk. Ɣöö ba lar mëëdan ɛmɛ tok ɛ ŋak. Jɛn ɛ cuun ɛmɛ cu jɛ lat. Nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dee raan leny duŋni ɣöö ci Kuoth dee luäŋ ɛ leny. Raan dee yiɛ leny di duɔ̱ɔ̱r kualɛ pi̱c ɛn ca dee ŋa̱c ɛn mama mual diaal di duɔ̱ɔ̱r kualɛ tämɛni. Cia dee ŋa̱c yɛn gaat kä diaal di guurä kä group mɛ duŋni ɣöö Kuɔth Nhial ŋäc jɛ. Ca ben jiäk ɛ cä bi wa̱dɛ maar moc riɛk kɛ jɛ. I̱ dee guic ɛn ɣöö ciɛŋ ɣän wa̱cɛ käp kɛ kumɛ kä ɣöö ca ŋä kɔk. Puɔ̱ny Kuɔth Nhial ɛmɔ guic. Ɣöö cɛ wä ŋäc jɛ tɛ̈ɛ̈n ɛ kɔn. Cɛ wee duɔ̱ɔ̱r dee lat ni piny duëël dee wä jɔɔc ni wi̱i̱ duëël in nhial. Lat Baibol Matthew. Dee wä jɔɔc wi̱i̱ duëël in nhial. Mëë yɛn ɛ guic ɛ tämɛ kɔn ciɛn ma mual diaal. Dɔ̱ŋ ni raan a lar ni ɣöö ciek ɛmɔ ni ciaŋ la bun jɛn kä la bidio ni ɛ wi̱cdɛ cɛ tekɛ diw. Thuɔ̱k wi̱cdɛ cɛ tekɛ diw kɛ näk gaat Nuäärä. Mi la raan ɛ ciek ɛmɔ wi̱cdɛ cɛ tekɛ diw kɛ ɣöö ca lɔ̱ŋ ɛ kä midia wi̱cdɛ tekɛ diw pi̱c kɛ näk gaat Nuäärä. Kɛ ɣöö ti na̱k na̱k kɛ kɛ gaatkä. Run gua̱a̱ cä dɔŋɔni. Dee kɛn a luäk ciɛ tɛth dhɔn Nuäärä mi tëë cin ciɛ mëëdan ɛ la janɛ dhɔn Nuäärä mëë cuŋɛ ci wut kuec wecɛ dee lat ɛ pi̱c kɛ lɛpdɛ ɛn ɣöö bä Nuäär ben kɔk kɛ yio̱w kɛ ɣöö bɛ dɔ̱r ɛ näk. Kä ji̱n mi kän ɛmɛ tuɔɔkdä kä guutdɔ ŋut dɔ bi culture mi jiääk. Cɛn mi kän tuɔɔk kä gua̱a̱thdɔ. Ëë kuŋä lɛ dap ɛn ɣöö dhɔn Nuäärä i̱ bɛ kuak kɛ yio̱w. I̱ kɛ ɣöö bɛ kuäär kulɛ jek kua̱c ɛ ben car i̱ dikɛ ŋiɛth dhän ɛmɛ bɛ ben tok ɛ ɣän. Kä cɛlɛ jɛ kä karkä. Ɛ kɛn mi go̱o̱r ɣöö ban luɔ̱th Nuääri. Nuääri nɛmɛ luɔ̱th jɛ. Ko̱ ji̱ raa la pith rɛy kar yɛ kɔ. Ji̱n mi känɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bi Nuääri bɛ Nuäär dɔ̱diɛn bɛ kɔak ni wal ni kä karku. Ku jɛlɛ ben tok kä di bɛ lat mɛ ben tok dɛɛrɛ biɛ ben yääp dɛɛrɛ ɛ tɛl jɛ kä karku tok giɛ di. Ji̱n gat Nuääri nɔmɔni kä tok giɛ di ji̱n cieŋ Nuääri nɔmɔni. Mi tɛl kä kar kɔn. Komi yɛn i̱ guiy yɛn ɛ ɛn ɣöö ba Nuäär kɔk ɛ walɛ thilɛ jɛ kä kar kɔn kɔn Nuäärɛ. Ɛ ɣöö bi yio̱w bikɛ yi̱ ka̱n i̱ kööb bi do̱ru biɛ wä näk. Ɣöö ba do̱ru näk kä biɛ ben jay i̱ pi̱c ɛn ɣöö nɛy tɔ̱ ciɛ kɛ näk dɔ̱r tɔ̱ni. Thilɛ jɛ kä Nuäärɛ. Nuäärɛ, Nuäärɛ cual kɔn i̱ Nuäär. Nɛy ti naath mëë cual kɔn nɛy ti naath thilɛ jɛ kä kɔn. Kä ku kɔn la tuɔk di ba la̱t ɛn ba la̱t. Ca kɔn ŋi̱i̱c ɛ gua̱r rɛy luak Kuɔth ɛ te kɔn thi̱n. Tëëkɛ Baibol mi ciɛ lar ɛn ɣöö ji̱n wä kɔk ni do̱ru cu cuŋ ɛ do̱ru kɛ rɛy riet ni Kuɔth ja̱ thi̱n. Ɛn nɛy diaal ɛn a ŋi̱i̱c Gambɛl ɛ kɔn ɛ ruac jɛ ji̱ Gambɛl cä ruac kɛ nɛy diaal ɛ walɛ ruac jɛ ji̱ Gambɛl ɛ cäk. Cɛ mɛ ciɛ jiäk cieŋ ɛ bä ruac kɛ nɛy diaal ɛ te kä Jubɛ cä ruac kɛ ji̱ Jubɛ. Kɛ cikɛ jiök ɛn pastor diaal ɛn te kä Jubɛ kɛ thuɔ̱k. Nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw cuarɛ wä pal dhɔran cɛ mɛ ciɛ nɛn cia pal dhɔr kuaŋ cuɔrɛ a lɛy. Ni ɣä thuɔ̱kdun a pal yɛn pastor i̱ wä kä dikɛn i̱ cua na wä näk kä riɛm nɛn dee a näk mɛ dan a lɛ dhui̱dun yɛn nɛy dee pal. Kɛ kuaŋ cuɔl ɛ cia pal kɛ ɣöö bia wä jiön wä wä näk gaat. Wä jiön in a raar dee cien. Mëë yɛn i̱ tiɛ kɔn tëë ji̱ pa̱a̱r i̱ wun ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛni. Mëë a kuany kɛ gua̱a̱k gat ɛmɛ ca̱r yɛn i̱ diaal ɛ ci wä pal cia duer cia la̱t kɛ ɣöö gaat diaal na̱k kɛ kä Pan Gak na̱k kɛ kɛ kui̱dun. Yɛn i̱ dee ci wä pal mëëdan. Kä pa̱a̱r kuɔl. Ala ram mi kuri ci la duar kɛ la duar ji̱ la duar ŋäc ji̱ a kän ni cop. Biɛ ŋi̱c in ɣöö nɔmɔ bɛ duer ben nuŋ. Yɛn i̱ diaal a githin dee te ro̱l dee te kä Jubɛ. Ɛn cɛn dee pal thi̱n. Cieŋ puɔ̱n ɛn ma mual diaal cɛn pal dee thop kɛ thok. La bi gua̱n duer i̱ ciet ɛ duŋ ni ɣöö cɛn pal dee thop. No, cɛn dee pal. Kɛ raan mɛ kuany jɛ mi cia jɛ walɛ biaŋ kuany la kuäär kuany ŋäk kɛ waŋ Nuäärɛ. Mi tiɛ muɔ̱ɔ̱n näk ni Nuääri yɔ ji̱ ram mi ci pal kɛ kui̱dɛ kä cɛ na wä näk duer ɛmɔ pɛn ni dɛɛru. Kɛ kän yɛ luäk kä mi jiääk. Ca lat kɔn kä Baibol mɛth yun ɣöö ji̱ ram kɛl ɛmɔ bi dɛl kɛl jakä bathɔ. Ba pem gua̱r bɛl in di̱i̱t ba la mi ŋuäär ba yuɔr rɛy baar. La riet Kuɔth i̱ yɔ ciɛŋän ba yi yuɔr rɛy baar in di̱i̱t ɛ bi di̱ŋ. Yɛn nɛy diaal di̱t ɛ ba nhɔa tet ŋi̱i̱c na kɛ ŋi̱i̱c mi kɔlɔtni. Raan mi lätdɛ mi jiääk biɛ yi̱k jiɔn ɣän ɛmɛ cɛ gua̱a̱c ci Kuoth nhɔk. Ciën mi latdä jiɛn ɣöö cän bo̱o̱ pal ɣän pastor ɛmɛ rɛy dhɔaar ɣöö ɛn ɣöö ji̱n ca ji̱ kuany kä run mi na wä näk. Ni ɣöö waŋä nɛn kä bidio di waŋä yɔc i̱ jɛn ŋäram mi dan ɛ thok pal cɛ bi la̱t. Wä go̱r ɔ dɔ̱mdiɛn bo̱o̱ pal. Cän bo̱o̱ pal. Kä mi ji̱n bo̱o̱ pal dhɔr a ciɛ riop gat ɛ Nuäärä mɛ dee tuul. Mi bi wä lat ilät i̱ ji̱n. Bä pal wä thop dhɔr yɛn ji̱ luaak Kuɔth mɛ cia dee lat nɛ Kuɔth. Kä riet ɛ gua̱a̱rdan ɛ ca lar ɛ kuäärun. Mëë ca lar ɛ ɣöö kɔn muɔ̱n ɛ wä gaak kɔn gaatkun ɛ ti bia yɛn pastor diaal bia nɛ bi luäk yɛn ji̱ luaak Kuɔth cä yɛ jakä ɣöö bia te nhiamdä. Mi dee tuɔɔk walɛ dee yio̱w tɔ̱ dee pɛn wi̱i̱dun ɛ Gambɛlɛ. I̱ dee na kuany dee jiɛɛn wä gaat wä go̱o̱r gua̱n dhial ɛ gaat cin. Kä cɛl mi ri̱i̱t yɛn kän yɛn rɔ manɛ tɔ̱nɛ. Raa la ja ti mi riet mi ci wä. Ciɛn mama mual diaal ci ŋä riet ram mi cɛ lar ci ŋä riet kɛ diaal naŋ la naŋ riet kɛl kä ruaadɛ jɛn Kuoth a rɔm lɔcdɛ man. Ci Kuoth rɔm ti diaal lɔcdɛ kɛl kä ruaadɛ ben cu ti rɛy ri̱t du ji̱ ram mɔnɛ. Ciɛn mi ci ji̱ wä bi cuɔ̱ŋ kɛ nuɛ̈ni kɛ 13 mi cär kɛ tämɛ cäl mi ciɛ wany. Jɛn ɛn ma mual diaal ɛmɛnɛ. Kɛ cä nhɔk wä bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱rä rɛy kar ikä känɛ mi tuɔɔk ɛn ɣöö tiɛk ram ba kɔk ikä bɛ do̱rɛ bɛ kä kɔak. Mɛn bä cä bi nhɔk ɛn ɣöö bɛ la̱t. Dee ma lat yɛn ciɛ ma diaal tekä Gambɛl bidio ni mɛ ciɛ bidio mi di̱i̱t. Duŋni ɣöö yɛn pastor diaal käm na wänä kä wardani mëë guic thi̱n nɛmɛni. Yɛn ji̱ palä diaal mëë guic thi̱n nɛmɛni. Ala nɛy diaal ɛ lät kä Gambɛl ɛ kɛ ji̱a̱mni nɛ Salva Kiir ti la Nuääri ti la ji̱a̱mni ɛ kɛ jiɛn tuɔk kä Gambɛl ɛ kɛ wä kä Pagak. Bikɛ lɛ kiɛn wä gaŋ kɛn. Nɛy diaal a ji̱ a i̱ ti lät ka i̱ tuɔk kä Gambɛl ɛ kɛ wä gua̱a̱rdiɛn wä kɛn cänän. Bia la duɔth yɛn ji̱ Ethiopia yɛn kärɔɔdun. Bi go̱r yɛn wä bi dhɔrun ɛ Gambɛlɛ i̱ bɛ tekɛ mal. Tëëkɛ wun Nuɛri mi ca ŋä nöŋ ciötdɛ. A wala jiɔn anɛ mɛ cia bi nyɔk, a cia bi nyɔk yɛn Nuɛri. Ja Gambɛlɛ tämɛ rac cuɔ̱ɔ̱ŋdan ɛ raan security mi ca kuany. Ala gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cädɛ ɛ jɛn mɛ te gaan yɛ kiɛ cin ɛ jɛn hotel mi tëë cin kä jɛn gua̱a̱th la na dääk kä yio̱w thi̱n. Yɛn i̱ diaal ŋäc ciötdä bia kuɔ̱ŋ ŋa̱c ciötdä. Jɛn i̱ göörä dee bä lat yɛn gaat duany gɛɛkä. Ni kä pastor kun diaal, wä ni kä dikɛn kun, wä ni kä yuɔ̱m mal kun diaal. Nɛ mɛ guɛcɛ rɛydɛ gɔaa. Kɛ röl mɛ ci raan na kɔt. Yio̱w ca kä kam yiëë pi̱c in ɣöö bia nɛy kun ɛ go̱r yɛn. Kɛ ca wä nɛy ti nyoon na kɛ gaat duany gɛɛkä. Kä raan la mat cin tɔr gɛlɛ ci kɔn mɛn ji̱ li̱th cäŋɛ cia duɔl mi la lo̱k ɛlɔ̱ŋ kɛn kär diaal dee cä nɛn mi la ga tɔr gɛlɛ jɛ yɛ lämɛ ni kɔ diaal ɛ ti̱i̱. Mi cia nhök pi̱i̱n ɣöö lat ɛmɛ bä lat ciötdä cä bä gua̱th jɔk ɛn tɔr gɛlɛ. Wec ɛmɔ bä yiëk däk pi jɔkdä nɛmɛ kɔcɛ. Kä tɔr gɛlɛ jani wanɛ. Cieŋɛ li̱wɛ jɛ yɛn gaat duany gɛɛkä ca wi̱cdɛ ŋuɔk ɛ tɔr gɛlɛ wi̱cdɛ cual ma jurä ni. Kɛ kui̱ wec. La̱rä Kaŋ Makan tɛ̈th luaacɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ cäŋɛ ji̱ raan mi la gat gak gua̱a̱ŋ mi ca jurä kɛ ɣöö bi Kaŋ Makan ɛ biɛ moc kɛ riɛk. Kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ Kuoth Dapä. Baibol ɛmɛ mi ca puth ɛ pi̱c ɛ ti̱ti̱ kɛ ti ci te rɛydɛ. Ci lia̱a̱ dhɔl ŋuɔk kɛ tɔr gɛlɛ. Kɛ Nyabo̱r Jiök. Thilɛ kuäär mi nyuak kɛ näk cɛ bi tuɔɔk. Kuoth Nhial ɛ te nhial ɔ cäŋɛ ji̱n wi̱i̱ kɛ gat ɛ bɛ ji̱ cɔr. Kä mi ji̱n ciekɛ ji̱n wi̱i̱ kä bɛ ji̱ cɔr. Kuoth Nhial in nhial ɔ bɛ ji̱ näk ni piny pi̱c. Bɛ lia̱a̱ Kaŋ Makan ɛ bɛ luel kɛ ji̱ kɛ thok. Gaat Nueeri diaal a waŋ kä nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Kuoth Dapä Dapä kɛ kɛn. Ɛn cä lat ki thorɛ dee tëë cieŋ mi cio̱o̱k kɔmɛn kɔmɛn ɛmɛ cuɛ lɔcdä ro̱ŋ ɛ bɛ lɔcdä jakä tɛth bä rɔ rɛp. Mɛrɛ nyɛ kut pal cɛ kɔmɛn mi gɔaa cɛ la lɔ̱ŋ kɛ kui̱ Kaŋ Makan. Mi tëë lɔc duee cäŋɛ ji̱n gat gak guaŋ ɛ gat gak guaŋ ɛ thok duëë lun kɛl yɛn ɛ Kaŋ Makan ɛ kä cä bi jɛn ɣöö bi Kaŋ Makan ɛ biɛ moc kɛ riɛk ku do̱o̱ Nuääri. Baibol ɛmɛ mi ca ŋuɔk yiëë gatdä. Mac Kuɔth Nhial bɛ pɛn dee ru thil bi lät Kaŋ Makan ɛ bi lia̱a̱ Kaŋ Makan rɔ luɔ̱c ji̱. Kɛn dhɔl kä diaal i̱ kuäär malä kɛ ji̱ pi̱c ɛn ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ do̱r ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr Ji̱kɛny. Yɛn nɛy diaal ya kɔk ɛ yio̱w bia dhɔl tin gaŋ do̱r ɛ pi̱c i̱ bia kä moc kɛ riɛk. Kuoth cak bɛ moc ni yɛ riɛk ala jɛn. Riɛk ɛmɔ bɛ pɛn ɛ dee run ɛn dee lar yɛn ji̱ pal ɛ diaal yio̱w ɛ tɔ̱ mi ci raan kɛ ka̱n ɛ cɛ käp ɛ nɛk ɛ tetdɛ. Ɛ kɛn luk kɛn Kuoth Nhial. Ciɛ lup raan bi tööl nɛn ɛ kä nyiɛn. Duundɛ ca lar gaat kä tin gɔw ni ɣöö Kuoth i̱ lua̱k ɛ jɛ kɛ ga̱ŋ. Yecu Kritho ca jiök i̱ ji̱n mi ji̱n gat Kuɔth i̱ yuɔr rɔɔdɛ piny ɛ wi̱i̱ pa̱a̱m ɛmɛnɛ. Cɛ wee ci raan Kuɔth ɛ da̱k ɣɔn. Cɛ wee ci raan Kuɔth ɛ ciɛ dämɛ luäŋ kɛ ɣöö dee yɛ ɣɔn. Dee jiön ɣöö Matar palä jɛ. Palɛ burɛ biey. Palɛ wi̱c ɛmɛ mɛ cual i̱ Gambɛl ɛmɛnɛ. Ɛ ji̱ yio̱n i̱ yio̱k kiɛl ɛ kɔn thuɔ̱k te dee diɛn. Kiɛl mi go̱r yɛn cɛ na̱a̱n ɛ rɔ̱dun mi cia bidio rɛ mɛ jäŋ na̱a̱n ɛ rɔ̱dun. Ɛ ji̱ yio̱n i̱ yio̱k kiɛn nuɔɔrɛ kä kɛɛl. Ji̱ yio̱n i̱ yio̱k kiɛn kɔn nuɔɔrɛ kä kɛɛl. Ta̱yɛ dhɔran kuɔt te kɔn kɛ cieŋ. Jɛn dee bä la̱r yɛn dhɔn. Kä ca yɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱r ni kä cuut ɛ ni kun kä ca kɔŋ ni gaat la gaat cieŋ ni ŋa̱c kɛ mɛ dhɔran. Na̱a̱n ɛ rɔ̱dun. Palɛ kɛ gui̱c ti cä la̱r ti ni gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti palɛ kɛ. I̱ yam mi wä wä dee wec ɛ wee wä dee wec. Dɔw kɛnɛ dɔw cuarɛ kɛr kɛ jɛ nak jɛ. Cuarɛ päl. Mi kɔn ku go̱r dhɔran. Latdɛ jɛ kä mi la latdɛ kä raan. Ko̱mi tekɛ kui̱diɛn ɛ kui̱c ɛmɛn ɛ tekɛn kɛ buɔ̱m. Wanɛ kui̱dan. Ko̱ ŋuɔ̱t dhɔran thiɛkɛ kɔn Nuääri ka̱n kɔn wä cin. Daa jɛ na cɛndan kɛnɛ burɛ bi̱i̱ nan ɛ pek kɛn i̱ wi̱i̱ thok yiëë nan ɛ gua̱ndan. Daa jɛn gua̱a̱mɔni. Jɛn ma thiec dee mi dee bä lat kɔn Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal ciɛ mar wec gua̱a̱r wec Nuäärä mi gua̱a̱r nhɔk i̱ yɛ lɔ̱ŋ cärkɛ mi nhɔk yɛn. Mi cä dee mi lat kɛ cäŋ kɛl i̱ dhɔn Nuäärä mɛ bä kä midia bä rual cin. Mi la jiɛth kɛ lɔcdä cäŋ nɛɛni nyiɛkä gak kɛn nɛɛni nyiɛ nuɛrä gak kɛn nɛɛni dhɔl nuɛrä gak kɛn. Lɔcdä mɛ ca tɛth ɛ nɛ Kuɔth Nhial tin kɔ. Kuɔni ji̱n kä ruaadi yɛ ŋa̱c jɛn ɣöö rɛydi kä mɛ te manikɔ ni yiëër ɛlɔ̱ŋ ni kɛ rɛ yiëër kɛnɛ gua̱nikɔ kulɛ gak gäk jɛ ŋa̱. Ŋa̱ wä yɛn gak gɔnɛ. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal nhɔakä yɛ kɛ ciöt ɣöö raan kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn ɛn mama dun mual diaal.